لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد. Dersa şerha menheci, şerha minhacı mahalli bahsa istisnai alakada ka istisna çi ve çawa çê dibe bêje ev xwest paşê hinka jê biqetîne dibe nabe şawa. Dibe ki yasuhul istisnau fi talaqi di talaqa de istisna dibe. Yani bêje ev xwesta nana ew xana bir ev xwesta. Mesela kente talikun selasen illa vahideten. Mane. Cimêrik jinkê xwe re bibêje sê talaq berdayî bi illa yek na. Ewê gavê ku yek ji siya derkeve feyeqeû sintanî du talaq diçin ama yes'ul istisnau bi şertihi ittisalihi şertî ittisala el müstesnayı û muttasıl be bil müstesna minhu yani ku pêva zelixî be yani kevdû ayrılmış nebe ara fark neke fasıl nekevek. Mane. Fe in infasale eğer munfasıl be müstesna ji müstesna minhu lem yüessir istisna feyden nat. Tesir nat. Mane. ولا يضر في الاتصال كان بين شرط اتصال اتصال شرط غير اصرار نياكيجي سكتة تنفس سين وعين سكنة يعني بناويش بنا خو نفس خو درخه وياخد هلكي هلك بركت zorlamış diye ما بسكنة ونفس خو sağlam bike via zırrayt. Çıma لأن سكتة تنفس عي لا تعد فاصلة أو فاصل ولا قبول نابل لا يحسب بخلاف الكلام اليسير الأجنبي خبردنا هندكي نجم موضوعي طلاقة به فيضر على الصحيح هندك بجي زرالية يعني وان شفقتنا كجبدو قطان والبابا تشي أو قبولا استثناء يخبر. قلت أعطونا يريد بك ويشترط أن ينوي الاستثناء قبل فراغ اليمين في الأصح. بريكو لفظ برداي بي ببيجة sonda berdani ببيجة niyetawi da ve tev nebêje ve hinka tamam kelime tamam bike yani ev talaka tamam be ama niyetawi da ev hinka şey bikatine هي كي بقتين يا بقتين أبي جرى هذا في الأصل قولي الصحدة والله أعلم ودا شيء بس. والثاني يشترط أن ينوي الاستثناء في الأصل قبل فراغ اليمين قولي ديا لا يشترط ذلك نيتا وأوي استثناء بكاد هيك تمام كلمة أنت طالق نقول كنية ودا أو يدي استثناء بك منك جيب قتنم هذه نكان الشرط بل يكفي أن يبدو له الاستثناء بعد تمام المستثنى منه. بشتبقى أنت طالق ثلاثا جاركي ديكو خراكل وهما بيراجي ببيجا إلى اثنتين أبيان كاج ببيجا زريت. واعترض ذلك أبيات احتراز كني قولي قطنا صاني استثناء نية استثناء شرط نينة كنت بيجا أبيان معترضة بأنه يلزم عليه رفع الطلاق بعد وقوعه. Yani kelime talak çeviye ama tetini ve isna kutal çebuni tratiki çebu hadarana bek çebu. Yani oldu. Şimdi defeda bu vakit yani bu vakit mesela jindiki go go müsaade da ku yaxun mukhultani kahkir لباش هذا قلت المذهب حديثي قلت كحكر ومريج جو قبول كي جنانا ولا ادناك شو تفكر شو خدير أبجي يعني قلتنا جدياج وقتك قدامك نيتنا بجماعة تبشي نيتي دا جيبو دي كتلا تشيا وبيجا إلا نا. Dibe te qedan û tu bêjî na çû qediye ji leşê te derketin. Mene. Ve yeşteritu edemu îstîgraqîhî lil mustesna minhu, îstîsna şert e ku gere mustesna minhu kapsamîş neke. Yanî mustesna minhu sê telaq miş ku îstîsna wî kapsamîş gere tam jê kêmtir be. Yanî mustesna ji mustesna minhu hindiktir be. Ku kapsamîş bike hevdu bozmîş dikin eslê telaqê çêdibe. Mene. Felew qale, mêrik got entî taliqun selasen îlla selasen lem yesihul îstisna ve weqe'et selatu. Eger mêrik jini kir bibe ki tu sê telaqa berdayî bî îlla sê na, ev îlla sê na ev îstisna bozix e, çimkî sisê û sisê na hevdû qedandin, ewa sê ket lem yesihul îstisna û îlla sê na bozix e ve weqe'et selasu sê weqa çêdibe. Ha, eynus. Welew qale, mêrik got ente taliqun selaten illa sinteyni ve wahideten. Tu sê telaq berday bî illa dudo na ve yek. Mene. Illa dudo na ve yek. Mene. Ê wê gavê fewahidetun telaq. Mene. Ve qîle selasun. Ê ku bêje sisiya berday bî îlla dudo na û yek jî demek na. Ê wexta ku bêje yê dudo na yek jî na, ê wê gavê demek çi ye? Her du îstisna, misna û misna minhu bû mistexriq, hevdu bozmîş kirin, demek koka telaqê sê her sê jî. Men. Yanî ez li vir de her sê jî dişin. Ya ev li gorî qîlê her sê. Ve qîle selasu. Esanî qewlê didiya yecme'ul mustesna, mustesna ceme dike. Î mustesna îsneteyn û yek e. Ew ya ceme ke feyekûnu mustexrîqe. Ha dibe mustexriq ew şewk dibe. Wê gavê mustexriq bû, hevdu bozmîş kirin, eslê telaqê sê çû. He rast. Wel ewwelu qewlê ewwel la yecme'uhu. Cem'e nake. Cem'e nake bele. Ve yulgî qewlehu ve wahîdeten. Evê etfa ve wahîdetenê bozmîş dike. Mene. Çima wî bozmîş dike? Li husûlî îstîgraqî biya. Ah. Çimkî etfa bi ser mistesnayê ve etfa bi ser mistesna mînû ve nîne ya. Mene. Îlla sinteyna ve wahîdeten. Yanî wekî ku bêje îlla wahîdet jî ne. Ê ku bê îlla wahîdeten bû îstîgraq. Ê mecbûr tê çimkî li vê yanê ka bozmîş kî, te bozmîş kir du na wê gavê ku ji sisiya dudo nabe ma dibe. Ê rast. Ew yaxud ewa bêje yanî welew qale mêrik bêje ente taliqun sinteynî ve wahîdeten îlla wahîdeten. Mene. Yanî îca mistesna minhu ke sê. Ente taliqun sinteynî ve wahî yanî dudo ve yek jî. Ê ku bê dudo ve yek jî vê gavê dibe çi? Dibe sê. Û ku bêje îlla wahîdeten, îlla yek na. Mene. Fe selasûn. Sê telaqdar in. Çimkî îstîgraq e. Mene. Yanî çimkî her şey çêbû. Rast. Her şey çêbû. Sinteynî ve wahîdeten. Weqîle Sintanî bile gotiye na, dudu ne, dudo diçin. Esanî qewlê didiya ku divê îlla Sinteynî ye, yecme'ul mistesna minhu, mistesna minhu cem dike, ente taliqun sinteynî ve wahîdeten. Hediya to bike dike çiqas? Dike sê. Dike sê. Yecme'ul mistesna minhu fetekunul wahidetu yek jî mistesnate mine selasî. Mistesna jî selasê ye. Ê wexta ku bû mistesna demekî çû yek çû mam dido. Ne ware yek çû ma dido. Weqîle sintan. Wel ewwelu Evê ewil ku beyatê talîqul îsneteyni ve wahîdeten îlla wahîdeten feselasûn evê ewil ta dibêje. Ev yê çawa dike? Yecme'uhu. Müstesna minhu cem dike. Mene. La la yecme'u cem nake. Yani dudu ayrı yek jî ayrı dike. Ha. فتكون الواحدة وتبي أنت طالق ثلاث اثنتين وواحدة إلا واحدة. يك يكي بر Yek yekî Ne bir var? ek şu qediya. فتكون الواحدة مستثناة من الواحد يك يكي هذا قطاندني فيلغو الاستثناء والاستثناء بو ملغى E? نوارة Evet. يك يكي بو ملغى اوي قابل چبو ددوش E vay fesela de doç mu? أو أنت طالق اثنتين وواحدة إلا واحدة بجا E çima de Fesela. fesela, çima de fesela sen? شيء طلاق E se talaqa çağa çel be yek yekî diçe de do jî gerarın. ليجاب نرى كم شوك وقيل سنتاني Evet. الثاني يكتب به سنتاني يجمع المستثنى منه Tamam. واحدة وشين دينا هبدو Evet. تبي برداي بدو والسي يعني ويك E ددو ويك إلى يكنا إيوه قاوي شت شيء إلى يك استديا نا يك استثيانين به Çünkü Ez ulan yek yekî dibe de do jî xwe de do jî be berdanê dibe. Em de taliqun isneyni. Ew jî diçe se ça. أنت مش هذا بكي Hı. أنت طالق اثنتين وواحدة دو طلاق وطلاق كي برداي E أريا توب كد كتشخص de kes se. آه فيجمع المستثنى منه كسي فتكون الواحدة إلى واحدة هو مستثناة من الثلاث والسيسيا يقدر كد ما دو Ev ya qewlê de diye ev ê ewel ev ê ewel. أبيا قولي دي أبيا تشي بو أبيا هو Erê. أبيا هو تشي جوار إيه أول والأول Hı. قولي أول لا يجمع هو جمع مستثنى منه ناك Hı. Çavat ke. يعني ما جو أنت طالق اثنتين وواحدة إلى واحدة ما جو السيدة جمع مستثنى منه ناك تشوات كذا Hı. نجمعه فتكون الواحدة مستثناء من الواحد Ha. يك يكي دقة تندني Ew ji xwe milgaya. Hı. فتك فيلغو استثناء يك يكي بقتني هدو يكن Erê. مستثناء أبي أول شو دو تشونه Erê. إيه أول دو تشيه دو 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 تشو Eh. إيه يكي يكي قلت دا سروي Yekî jî da ser de diya Ya. ew ji xwe sê. ويكي أو يكي كو دا سري جاوي قطان E la yecma'u ya top naka. تمام لا يسمع مستثنى منه جمع ناكه Yani ev ya ev ija be'atfe ya. Be'atfe. Be'atfe. إيه وقتا كو دو بردايبه ويكشي Eh. ويكشي Eh. يعني يكجي تبع بردايبه Eh. مسايد Evet. وبو سسي Hı. وكو الى يك نبردايبه اشنا يكي يكي تكر Na. نايكني هو حالده سياته بر Seyahate berdan. Rast. Çe bu çe bu. فيلغو الاشناء اني اشتابو ملغا كبو ملغا يقول ددو ويك بردايبه ايش ددو يك بردايبه تكس Mene. وهو أي الاستثناء من نفسه إثبات وعكسه أي من الإثبات نفي Mene. إسناج نفي إثبات إثبات إسناج إثبات شي نفي Nefye bele. فلو قال ملكي جو أنت طالق ثلاثا Hı. جن كرا قلت شيء طلاق برضي Hı. أما إلا اثنتين Eh. إلا ددنا Hı. إلا ددونا نا ددونا بو نفي إلا طلقة إلا يكجي إيه Hı. إيه قاوي فتح سلطاني طلاق مو ددو Şima sadece. أنت طالق ثلاثا Tamam. السيا برداي في Tamam. مثبتة Eh. إلى اثنتين إلى ددوش سيانا Erima yek. أدمي يكشو Yek şu. وقو إلى طلقة Yani viji car kadını ij nefiye ija istina. إثبات شكل Ev إلى ispat bu يكشي didom. Bu didom. Tamam. Tamam. بس Çe bu çe bu. ثم لأن المستثنى صانك إلى طلقتنا He. أو يا مستثنى من الأول Rast ha. فيكون في الحقيقة واحدة Yani فيكون المستثنى في العقد واحدة. مستثنى بيك. مستثنى به. اه راست. Eger kî mêrik bibêje ente taliqun selasen îlla selasen îlla sinteyn. Erê. Tu sê talaq berdaybî îlla sêna îlla di do ê. Ê. Yek îlla di do ê be fesintanî. Ê Du rast. talaq. Rast. Lima zikere zikire ji mayê ku hat zikirkirinê ji isna ji misbetê nefî ye a ji menfî isbat. Men. Weqîle telasun. Men. Ev ku bê sisê îlla sisê na û îlla du do ê ew ê gote gote sê telaq da. Çima? Lienne el isna el ewwele mustegrîqun ku dibê selasen îlla selasen. Ev du bozmiş kir feyelhu bozulmuş bû yê ku bozulmuş bû gote sê sê çû. Wesanî murettebin aleyhî îsnad diya ku dibê îla îsneteynî. Ew jî murettebê ser eva eva di diya bûya. Ew jî murettebê ser îsna ewil e. Ha murettebê ser îsna ewil e. Ew jî lexwe. Ew ya ewil betal bû. Ê feyelxu eyda. Feyelxu eyda ew jî betal be. O halde hew jî betal. Na ew çaxê bi sê telaqa diçe. Bi sê telaqa diçe. Îja bi sê telaqa diçe. Belê. Weqîle talqetun. Qîleyî gotiye ku bêje tu sê telaq berdaybî îlla di do na ev ya nika telaqkî wî dimîne. Telqa telaqkî wî tenê tene. Îlla sê na îlla di do ku vêje telaqkî tê berdanê. Telaqkî weqîle Got fesintanî weqîle selasin weqîle talqetun. Evê gotina telaqî de re. Ê zanî çima ez ona? Çima? Li'ene l-isna sanî sahîhun. Tamam. Feye'udu ila ewelil kelam. Ah, yanî illa selasen illa selasen ew mistexreq e. Ew lexwe îsna di diya di yîrek ji eva ewil te îsna kirin. Ê mesela tu vê ew selasen telaq Telaqtuke selasen illa îsneynî weka çêbiba. Ê ew çaxê ji xwe. Di do di do dimînin. Eh, di do Yanî dimînin yek debe. Yek diçe rast e. Xweş e xweş e. Wala îro bi serê min dikeve nizam bela ez têr raza me. Baxay. Belê. Bibêje entê talîqun xemsen illa selasen. Aha. Di pênc telaqa berdabî illa sisê na. Eh. Wê gavê bi pênca îlla sisê na. Ê ka pênc telaqê wî hene çima wisa dibe? Ya mêrê keya ku dê bi hezar telaq ji ka hezar telaq hene. Ê. Mesel ser kelîma tiştê ku ji devî wî derketiye değerlendirma devî wî dike. Çima ana vêga hin kî hene Tamam. hindik tişt hene emelê ku taet e bi niyetê ye. Tamam ez mam. Ama kirinê fi'lê ise bi dev e. Tamam. Yanî me bi devê xwe sorûnê bî, niyeta xwe sorûn bî nîne. Dev çi dibêje ew. Tamam. Ê dev dibê pênc û îla dibê sê na. Tamam. Welew qale egir mêrkê wa bêje xemsen îla selasen îla sê na. Ê ku sê na be sisê ji pênca derket ma çi? Ma di do. Ma di do. Ê ku sebe fesiltan di telaqê wî. Di telaqê wî dimînin ya di telaq diçin. Te bibêje sisê ji pênca derxe ma çend? Ma di do. Ê ku te di telaqê ma. Ma, belê. Weqîle selasun î'tîbaran lil îsnai minel melfûzî Belê. li'ennehu lafzîyyun weqîle minel memlûkî. Erê. Şimdi di vir de em tiştî ewil bikin. Berê mane. Em ji xwe li vira mabûna. Ne. Îstîsna ji melfûzê ye ji memlûkê ye. Erê. Eger ku tu li melfûzê hîsab bikî ew dibê pênc îlla sisê na. Erê. Ê ku pênc îlla sisê na be dime dido ma. Erê. He? Erê. Dido ma. Feqet ku ji memlûkê be, ê memlûk ji xwe sisê ye. Erê. Ku bê pênc erê îla sisê na, ê ji xwe bû sina bû lexû. O halde her sê jî çû. Wala çê bû ji min re. Zanî çima? Îro hişê min temam e, tê vê çima? Yanî melfûz û memlûk e. Melfûz ji xwe ji qewlî te ve divê bi hezar telaqê. Ê hezar telaq telafûz dike ama hezar telaq memlûkê wî nîne, memlûkê wî sisê ye. Îja em ê li gorî memlûkê bihesibînin ya em ê li gorî melfûzê bihesibînin. Av ya xweş. Eger ku li gorî melfûzê be, î'tîbar l-îstinai min el-melfûzî be. Tamam. Li'ennehu lafzîyun, çimkî telaq lafzî ye. Tamam. Ê wê gavê ku wexta ku telaq lafzî be ji melfûzê be, wê gavê fesintan. Xweş e. Ha? Weqîle min el-memlûkî, ê ku ji memlûkê be, wê gavê selas çû. Ê xweş. Eger bêje, Entê talîqun selasen îla nîsa talqetê. Deqekî çima sê diçe, sisê dimîne, na ku sisê diçe û. Bêje, Welew qale entê talîqun xemsen îla selasen. Tamam. A gote selas. Sê talaq dare, çimkî ji memlûkê ye. Memlûk sê ye, îmtîna sisiya sisê ye, lexwe o hal de eslê telaqê çû. Eslê telaqê çû ha. Ha rast. Memlûk be ewa ye. Ama ku melfûz be, ê dibê pênc here, ê pênc îla sê neçe, ê ku îla sê ji pêncan neçe di do dimîne. Tamam çêbû çêbû. Xweş e xweş. Mele. Eke ku bibêje, Entê talîqun selase, tu bi sê telaqa berdayî bî, jinika xwe re bibêje, îla nîsa te nîvê telaq na. Ê wê gavê feselasun ala sehîh, ser qewlê sehîh sê dane. Çima tekmîlen lî nisfil baqî ba'dil îstîsna. Çikî nîvî namîne, me gotibû nîv tune. Nîvî namîne, tev diçe. Em ê ew nîvê ku îstîsna dike. Ew nîvî nayê veqetandin. Ew jî. Em ê wî nîvî anêka jî pê ê pêşiyê tamam bikin, bikin ez sê, ê ku bû sisê, nîvî ji siya nayê qetandinê. He bi sê telaqê bêfitiya diçe av û av. Belê. Weqîle sintanî. Belê. Em ê yekî jê biqetînin, çimkî nîv tenê na, nîv nabe. Em ê nîvî bikine yek, em ê yekî ji siya biqetînin du doç. Tamam. Çima em ê tekmîle li nîsên mistesna, em ê nîvên mistesna tamam bikin, wekî ku bêje em tê talîqun îlla wahîde, selasen îlla wahîde. Xweş e, xweş, çê dibe. Belê. Welew qale, mêrkê ku ji jinikê re, em tê talîqun înşallah. Talîq e. Ew Xweda hez ke tu berdayî bî. Ew în lem yeşe, eger Xweda hez neke tu berdayî bî. Ya şimdî meşiyeta Xwedê, Xweda hez dike hez nake tu çi zanî? Yanî talîqa li ser tiştekî ku îlmiyeta meriv pê tune ye. Eger ewa bije înşa în lem yeşe îllahu ey talaqekî ya înşa Allahu talaqekî ve qesada talîq e. Tamam, qeseda talîq e. Qesda wî yanî ku Xweda hez bike tu berdayî bî, Xweda hez neke tu neberdayî. Tamam. Ya çimkî hezkirin û nehezkirina Xwedê tu bi çi zanî? Ne belî ye. Na na bibê Xweda hez ke ji tu ber Xweda hez ke tu berdayî bî ya Xweda hez neke tu berdayî bî. Ha. Awsa be. Tabii. Ê çi zana hez dike çi zana hez nake. Tabii tabii. Ne belî ye. Yanî bibêje Xweda hez ke ji tu berdayî bî. Nayê berdanê eger telîq be. Û bê Xweda hez neke ji tu berdayî bî dîsa nayê berdanê telîq. Tamam. Çima nayê berdanê? Lem yeqe'it telaqu li'enne el-mu'elleqe aleyhi. Yani ez ona, efwen. Xweda hez ke ji tu berdayî bî, Xweda hez ke jî tu na tu berdayî bî, çikî yan ji xwe Xweda hez ke ya hez nake, ne mana wisa nîne. Xweda hez ke tu berdayî bî, ya jî, ya jî Xweda hez neke tu berdayî bî. A ku em bibên Xweda hez ke ji tu berdayî bî, Xweda hez neke ji tu berdayî bî, yanî wisa nîne mana ya. Na na ew ya negîne hev, ev ya ayrî ayrî ce, biqetîne. Tamam, tamam, çêbû. Yanî mêrikekî got, Xweda hez ke jina xwe re got, Xweda hez ke tu berdayî bî. Yanî eger Xweda hez bike. Ah, tamam. Veya xwe. Ew ê hez bike neke. Veya xwe. Nayê berdan. Yekî din jinika xwe re, yekî din ya alî mêrikekî din got, Tamam. Eger Xwedê hez neke tu berdayî bî. Tamam. Aviya telaq talîq e. Her du jî nayên berdan. Tamam. Xweş. Tamam. Dar rast. Ama eger bêje Xweda hez ke û hez neke tu berdayî bî. Tê berdanê. Ew tê berdanê. Ew tê berdanê. Belê. Tamam çêbû. Belê son. Li'enne el-mu'elleqe aleyhi min meşiyetillahi teala ew edemiya, ya hezkirin yan nehezkirinê geyru me'lûm. Belê. Ve li'enne el-wuqu'a bi xilafil meşiyetillahi teala mehalun. Aha, belê. Yanî tişkî ku Xweda hez neke çêbibe dibe? Yanî ew jî mehal e ji xwe. Xweda hez neke tu berdayî bî. Xweda hez neke tê berdanê. Îmkana çêbûnê tune. Feqale sahîb telxîsî bil wuquî fî saniyet. Gote ku bêje Xweda hez neke tu berdayî bî tê berdanê. Çima? Çima? Liennehu rabetel huquqe wuqu'e bima yudadduhu min ademî meşiyetillahi teala. Balamişkiriye waq'bûna telaqa bi wê mayê ku Tersa wuqûe ye. Ziddê wuqûe ye. Çawa yanî? Ya şimdî ku waqi bibe dime Xwedê his kiriye. Ê. Ê wuqû newuqûbûn tersa ters e. Ha. Yanî newuqû newuqûbûn tersa meşîeta Xwedê ye. Tersa meşîeta Xwedê ye. Ê Xweda dibe his neke dibe, his neke çê dibe çê nabe. Ê demekî yanî ku wuqû çê bibe Xweda hes kiriye. Wisa dibêje. A wekî awa bêje binêre. Qala sahibî telxîsî bil wuqû'i fi saniyetî. Tamam. Ku bêje în lem yeşâ-Allah weqa dibe. Çima? Liennehu rabetel wuqû'a bima yudadu tiştê ku ziddê wuqû'ê ye min edemî meşî ku Xwedê hez neke ji telaqê. Fewe kema îzâ qale wekî awa bêje. Enti taliqun talaqan la yeqa'u aleyki. Tu berdan bî, berdayî bî bi berdanekî ku ew berdan ser te çênebe. Çênabe, çênabe. La yeqa'u aleyki. Ew berdan ser te çênabe. Ê, gere ney ber. Berdan. Çênabe, yanî ew ke, yanî tê berdanê. Tê berdê, berdan ser te çênebe firre yanî tê berdanê. Berdan serê çêdibe. Berdan serê çêdibe, he. We'tereze bi qasdi qasada te'lîqe bi qasdi te'lîqî en qasdi teberrukî bi zikrîllahî teala yanî meqseda wî ne ku Xweda hez bike neke raya wî ku bi zikrê lefzê Xwedê ku dibê înşeallah ya îlle înşeallah ku dibêje Raya wê ku yanî teberruka bi zikirê Xwedê ye. Yanî vî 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 tiştî yanî bi navê Xwedê ez ê înşallah ez ê filan tiştî bikim. Yanî ji bo zikra zikra navê Xwedê dibêje. Xaya tê zikra navê Xwedê ye ne ku mesed jê te'lîqa bi meşiyeta Xwedê be. Wê gavê feinnehu yeqe'u. Ji xwe kesin weqe dibe. Bele. Wekeza yemna'u te'lîqu bilmeşiyeti yemna'u te'lîqe bilmeşiyeti în'iqadu te'lîqi. Ez zonan. În'iqadê bike mef'ûl û te'lîqê jî bike fa'il. Wekeza yemna'u Et-te'lîqu te'lîqe bilmeşiyeti. Çi men'a te'lîqê dike? În'iqadu te'lîqi. Ya, a ew fail e. E. Hmm. Belê. Çawa yanî? Binêre. Hmm. Yemne'u în'iqade te'lîqîn ve etqîn ve yemînîn ve nedrîn ve kulle tesarrufîn mena în'iqada te'lîqê dike ve keza yemne'u te'lîqu bil meşiyetî în'iqade te'lîqîn. Te'lîqa bi meşiyetî în'iqada te'lîqê dike. Ez zonam. Ez zonamê seydayê xwe me. Bin bi ser deqekê ez bin. Te'lîqê bike fa'il û în'iqadê bike mef'ûl. Te'lîqa bi meşiyetî men'a ji în'iqada te'lîqê. Te'lîq ku bê men'kirinê ji wê re engel. Mesela wa dibêje. Ew di wê der de, efwen. În dexeltê dare înşeallah. Seyda, ew te'lîqê di wê der de muqeder kiriye ku îşaret ke ku fa'ilê yemne'ûyê racî bal te'lîqê be û în'iqade jî mef'ûl e. Tamam. Tane bike. İbare binerim. Înîqa ev telîqa ku taliq telîq kiriye bi dixûla darê avê înşeallah wî boz dike. Erê erê belê çê dibe. Ha. Hingî eger tabî ji bo teberukê nîbe ji bo telîqê. Erê belê belê çê dibe. Weya we etqî jî mesela mîsala etqê wekî çi ke en ente hurrun înşeallah. Ente hurrun nabe ente hurrun. Niye hurrun nabe hurrun dibe hurrun. Ha yani ji mêrik ra dibêje ente hurrun inşallah. Ji mêrik ra dibê ente hurrun ente hurrun. Ha erê yani mesela etqiyeta wî bağlamışî inşallahê dike ev ya jî ew ke men'e nabe. İnşallah nebel. E tamam. Nebel. Yoksa o halde ente hurrun nabe. Yani ew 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 çawa înîqada azadiya wî çênabe. Azadiya wî çênabe. Çimkî balê meşiyetê vekiriye meşiyet nebe. Tamam. Û ve yemînî jî. Ya jî bağlamişî ew kê bike. Ve yemne'u te'lîqu bil meşiyetî înîqade te'lîqîn û înîqade yemînî. Tamam. Mesela wekî bêje çi? Wallahi le ef'alenne keza inşaallah. Sonda wî nayê. Walla ez ê bême Farqînê eger Xweda hez ke. Tamam sonda wî nayê cî belê. Sonda wî son lê nakeve. Çimkî meşiyeta Xwedê nebe. Belê. Û we nezrî îqada nezê re jî engel. Belê. Mesela lillahi aleyye an etesaddeqe bi mîetîn inşaallah. Belê. Li ser min nezir be ku ez ê bi sed ewa ez ê nezir bidim ku Xweda hez ke. Erê. Ê nebe. Eynus. Û we keda we kulle teserrufîn xeyrî ma zikîre. Belê. Xeyrê wan tiştê ku me gotin, xeyrê wan jî teserrufê neka jî bêne bala mişkinê bi înşeallahê te'lîq yanî çênabe. Çênabe. Û xwe îtira çêna. Belê. Ke bey'în ve xeyrîhî, wekî bey'ê û xeyrê bê. Am vî malê xwe firote te înşallah. Belê. Ne belî ye înşallah. Belê. Welew qale ya taliqu înşallah. Ha. Ve ya taliqu înşallah. Ah. Nayê berdan. Welew qale ya taliqu înşallah weqe'a fîl asr. He, çima? Çima? Nezaran li sûretî nîdayî ev di vida ku dibê ya taliqu yanî min te berdayê. Yanî a a ey a berdayî eger Xweda hez ke. A. El miş'irî bi husûlî telaqî haletehu. Yanî wê çaxê ji xwe telaq çêbûye. Welhasilû la yu'ellaqu bi meşiyetî ji xwe îcab nake xwe bi meşiyetê ve bigire. Ê ku tiştê ku çêbûbe nayê baxlamişkinê bi meşiyeta xwe. Ê ku çê nebûbe tê baxlamişkinê. Rast e xweş. Ê ku nîda me dê me bîye. Men. Wesanî qewlê dê diya xeyrê qarçî esrehê la yeqe'u nezaran îlâ enne l-ma'na bin-nîdâi înşâ'u t-telaq. A, înşâ'u telaq, e belê. Ê we we înşâ yeqbelu t-te'lîqe bil-meşiyet. Erê qebûl dike. Qebûl dike. Belê. Ew qale ya mirk bêje enti taliqun îllâ en yeşâ Allah. Erê. E tu berdayî bî îlla ku Xweda hez bike na. Erê. Îlla en yeşâ Allahu telaqe. Erê. Tu berdayî bî îlla ku Xweda hez bike telaqê. Erê. Na wê gavê tu me neberdayî bî. Erê. Fela yeqa'u telaq waqe nabe fîl asah. Çima? Lienne îstîsna el meşiyeti yucibu hasrel vuku'i fî haleti ademil meşiyeti. Men. Çimkî ku bêje ente taliqun îlla tu taliqî îlla en yeşaallah îlla ku Xwedê hez bike tu ne talaq taliq. Erê. Îlla ku Xwedê hez bike tu ne taliq bî. Ê ku Xwedê hez bike tu ne taliq bî heye. Tune. Men. Xweda hez bike tu ne taliq bî tune yê. Yani işte yucib el-meşiyete lienne istina el-meşiyeti yucib hasl el-vuku'i fi haleti adem el-meşiyeti ve zalike ta'liqun bi adem el-meşiyeti ve kad teqaddeme lehu Ennehu la yaqa'u talaqu fihi. Vî halê de telaq waqi' nabe belê. La yaqa'u talaqu fihi. Ve sani yaqa'u liennehu evqa'ahu talaqi waqi' kiriye ve ce'ale el-muhlasa anhu el-meşiyete. Çimkî gotiye entê talîqun. Tamam. Dedik talaqê çê kiriye? Xelasiya ji me telaqê. Xulasa, xulasa jê, el-muxlasa anhu. Ve ce'ale el-muxlisa anhu. Ê ku ji wî ji telaqê xelas ke gerandiye çi? Meşiyetê. Gerandiye el-meşiyetê. Ê. Ku te tu taliq bî îlla Xweda hez bike na. Ê. Awayê xeyr me'lûmetî ê fela yehsulu el-xelasu. Xelasî jê çênabe yanî tê berdanê wî çaxê. Ê. Ve hiye xeyru me'lûmetî meşiyet jî nebeliye. Piştî ku nebeliye fela yeqe'ul xelasu. Ev înşallah nabe muxlisiyet. Ê xelas nake. Û jê xelas nake. Belê. Bes e ez ona. Bes e. Esabekumullahu xeyren kesîra.